ทั้งเนรเก็บอันนี้2024รูเซมซอนซิงอิงตีnon modern ahut India Constitution la pen 6 schedule ateng pen Karbi Anglong Kapinchong Kikim Abang Amhang ki thek arni Pusini litum dak APHLC atum dak alang li kumlin adung wangsi Samson Sing ing T Park along nitum dak alang li phan aman peng pen dak pilo itum ning oyalam la Samson Sing ing T Park ke non ke murim krai lo ilitum la so a flyover nang ki kim pen na jok flyover pang tui beret al akam non mat ke avelang la support bang bongo sena RSS atum la Samson Sing ing T aphan amman amen kapi virya phansi la claim lo la pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta thang ta dak nang claim credit lo mira lek anda nang PE dat lo akumli no phan pini la ke ning oyalam lo la ke ilitum Karbi atum abang ceri onangji anut amet hang anong je pe theja phan ke aning hang seta hala ahem adet ki kimpi vek abang adet jong si nang kimpi pedet asonte ilitum pini Karbi Anglong putachi pulong le detji la pen Karbi akhei munit do pura munit tum chini ne detja potlo lapuan akam ke the alang li Samson Sing ti claim te kang lo ta ilitum aman pi thek thedet la si non APHLC pen nilitum dak thek thedet seta nilitum ga matha ka kapre ka tum ta council to anta dak wang etlu pusi matha wang etlo itum da dun na pusi nitum dak ke wang amat dak ke thek long lo arkok ke color ta vidwe horobong si dak warchu lapen dak puber ke do barso ke do ang nimflung dak la son si itum thek long lo la si la ke ning oyalam eta ilitum ning oyalam pura ning chipeduk nang nelo non ke Karbi akhei tum ta chini o lo la ke claim ke dam tang an ke chok chelo ilitum election ke hai nang yi hu pupo election hai po election ke hai verlu ning kan proxy kebra ke thom ta election ke hai bom lu komat ni atu seta non akam itum ke claim une det kapin chong abang aphananta itum aman pithek the det joy ki akam la poisa tangka le ka khoros unang yi putakali seta itum la an ta claim thek the det la ke election ke hai bom lu alama bangke kupuson a ot adur ke do atum si ke hai lo la helo alam ke thege la si election hai chot nangi la pukali a ot adur mesen atum si hai nangji lan si itum adet ke reng thekji la ke kitab long tadu amunit atum yong si a ot adur mesen lo te adet ta anong theklong ko hada ke tok du amunit atum yong si a ot adur henu dak lo te la ke pir theang bong anong ki juno bang kahijim adet ceplang dun det ji ko hada ke tok du non ilitu ma phan la puson si che nang ceplang tang lo ning oi me alam atumi het si nilitum khan leri arong nitum reng marong dam lo kahi luke no towar pi pen kahi luke kilometer ke thom apor homoy ke en ke dam nang ke ghonta hini ta su si kilometer ke thom bom gari har long ka petong kadu ka petong nang ko la har long si wang lun lan ke to warang bong se ato war ma si avedet ke reng managa pule Karbi galilo pule lason kiwi ta chokche la pen aku Karbi atum ing long rong aju si ke do pot la tum phan lang nang ne pura reng ma chot kalilo kuki chot kalilo kuki tu marong ke dam ji tu war ka vedet khang jang mong jang tang ho wong jang tang ho jolin tu adim anta tu war vedet khang jang Karbi tu marong lang meglu tang ho
lang beri ka thoi tang ho halai hui ke dam ya to war ave khorsing terang amethang akur ki dun cheng arong dung kek langsung pubodi hadakan ta ke dam ya to war ta ave non si ke selam lang lanta ke medoya to war kali la son si itung be penchong an ke sik sidul ke tribal atum phan pulo karbi at phan chot la pugali tribal atum phan an pusi angding pi in koi long ke tok ante ilitum tribal atum phan ke lang ya phan si tribal atum ke chan ya phan si ki thur ka chin thur thek ya phan si itum aphan la bangso sik sidul nang pilu seta non ke habang akhe atum phan ke chia atum phan paching thur rong hala tung ke dak la ke ching thur chot nang yali hala tung along ka preha London bete ta ching thur bom lo hala tung ke Kolkata Delhi ta ching thur bom lo hala tung ke Mumbai bete ta Chennai bete ta ching thur bom lo hala tung ke ilitum hala tum han ke lang un e la pukali seta ilitum emethang dak itum phan lang ching thur non pusi nang ipilu labang so poisa tangka lapen political rights itum la ta che entek tede non ilitum karbiatum inglong ratum an chini bom lo aku chini unang elak lapen non ke wangji ai election an ke ilitum la ka chini pensi vote ta pinang ji an ke ilitum anong the thekpo la si bini la ru samson sing ingti amhang ke thek arni alangli amhang ke theke pharokre ser kep rat kep aningkan lapen ki thi tutap thang ingko ra ner kep de ma thang ajiklu amhang ke thek ta thang ajiklu ner kep arni ki thi tuta thang ajiklu ingko ra ner kep halake mo phi itum halabang sorni ta itum talon longji ta amhang ke thek arni bang si jasemet itum ening ka rong nang ki thi bang ening ke oi nang thi pilot lu pasi ning ke oi non ilitum bangke amhang ke thek arni bang itu ni che hok tu the dat khang yang thì tang lo di po si aning karong kasi peklang la son je plang tu dat ti la ta itum ka chini ne pot lo la si ilitum phan mikir okora pu nang pu ilong lok lo na pot la bang so okora ke itum long pen karbi itum long pen pa be det khang jang nang ponon ke la ning ye si ni lam kang ton ka rom